Hamparni Naithok Thailand nainani te beranyani bagai kebangkuk borok no kerengsa island no beranyani bagai thangmani seng nuksaku. Asuke island dong Naithoko jesani khana phano shotoni mano. Phiaba baksa ke oba haibo tongo aro thangya tongmani no chakugo. Naithokni logi tuirok belai no Kirima Singsa. Angtini norok no oba hairok no tui no shawi khana ruwana. Seng pula no Saiman layano Andaman Nicobar Island ni kaisa Thai. A Thayo kai bara snichinei deep tongo. Tei aboni bisingo kai thamchi charo simise borok tongai mano. সমুদ্রনি গানামানি কখনো সানানি থাঙ্কা হিংকে আন্দামান নিকোবর দ্বীপ ভারতনি স্লাই দক্ষিণ পূর্ব এশিয়া বাইসে গানা কুগু আন্দামান দ্বীপনি নাইথকমানি কখনো जों সানানি থাকা হিংকে আজাগাও সমুদ্রতেই বলং আবনো কারিবু তুইও তংনাই লাংমা গানাং রক আসুকেনো নাইথকু ফিয়াবা আ নাইথক থাই ওংমা উলাবো গোबांमा হুইজাক লাইবুমা দঙ্গু আন্দামাননি নকাইসা দ্বীপ রস আইল্যান্ডো আরনি সাম্রাজ্যনি লাইবুমা হুইজাক দঙ্গু आ जगाओ ब्रिटिश राजरकनि उस्तुरो द्वीपनि तै हिंदुस्ताननि काइसा लाइबुमा प्रमाण दंगो रस आइलैंड नाइथक बांगलु तै काइसा कतरमा चार्च मुसामा रूम तै कबरस्थान एबा खाबा फपमानि थाइ दंगो आ थायो रगो नाइनायखा हंके तुरुक हामियारक उंगरुगु आबो हाइकेनो बलं कुथुक उंगै आ नग रकनो कबलै तंखा रस आइलैंडनि न अ उस्तुरो गोबांमा लाइबुमाओ हुइजाक तंमा हाय आ जगाओ न सामुं हामियारक ख्लाइमानि तै सातक पितक ख्लाइमानि थाइ Abu tabo kucham te hamya engai thangbaika glass ni tailam rokbo bai thangbaika aroni kongkal rok no nukhe chakra rok lai thangjak jorani kokno sana mujung jakmani hai phiaba borokni kokno kebo khananai korei tabuk church eba kobor thai te club ni ustur abono karibo aroni habanok ni tailam rogo bebak no bolong hai engai buduk rok kusungi paikha Andamanni alongnokno bondo khlaimani 8 দশকনি slai kobang jora wngkha abo bai baksa bharatni laibumano phoboitoni jakha Tabuk Ross Island ni khandar rogo laibumani no lai thangjak mangpili rok Hindu Mahasagoro kwrungsajak Abo jingno hinang funugo jefuru borok bosongni sobbota payano afuru hamparok tewaisa borokni thai segana মধ্য এশিয়ানি কাজাকিস্তান উজবেকিস্তাননি আরিও কাইসা চিকনসা দি দঙ্গো আবনো কিয়াবা দ্বীপ হিনকে জাগলা তামনি হিনকে বেলাইনো হামিয়া হাচিংসা কুপলুং আরো আবনি গানানি ন কাইসা তৈসা রানি থাঙ্কা আ দ্বীপনি মুং বুসরুস ডেনিয়া জরা কাইসাও আরব বেলাইনো আরম লায়ো আমো আ জরানি কক আরব সাগর আফুরু হায়ুংনি উলব্রিয় তঙ্গ খিয়া তাবক হিনকে অতৈ রানি থাঙ্কা আবনি বাগৈ বুসরুস ডেনিয়ানি স্লাইফানো গ্রান ওঙ্গৈ থাঙ্কা আরনি তৈমানি তৈ তেই ফাইমা লামা তৈ আ তৈনো কাসুই হুকবার খ্লায়ো আবনি বাগৈ আ তৈ রানি থাঙ্কা Tabuk Arab belaino kutung wngma bagui ud rokno bo waisa wisu thanglaisu khaimarok nugu aro 60 degree Celsius hai tungu Jora kaisao aro rungtor rokbo tongmani busrus denia deep Arab sagorni tuino ashike kusupkha abo tormani 10 gun bari thangka Aro waisa attracts bemarni yongsha kuksa te bacteria rok tongmani aro belaino Kirima Singsa bemarni te belaino kom bemar wngmani yong rokbo aro tongo aboni bisingo kwbangma bemar tongo te baksa bemarni khe mungsik khanabai ekhuna Tularemia brucellosis te typhus asukhe kwbangma virus bacteria rok tongma bagui busrus deniani tui joto hamya wngoi thangka Hayungni joto thayono naithok thai tongo baksa thai tabuk botongo borok sogui yakho naithok phano abo hai naithok thairokno tui kwbangma rutuk jagu abo haino kaisa thai tongo Scotland ni Ainhello Island belaino chikonsa haifano belaino naithokugu A dipo nainekha hangkai jabrase bukur ahai wngui tongo tei aro kotor holong ni dip sana thaka hangke Scotland ni dip ni kwbangma hukumo mukumono tui kothomarokbo sajago aro kwbangma borok beraina bagui bo thangu aro bisio salsa simino thangi mano tei 366 din hingke eba khaiba thamra dokjibrui salo hingke thangi manya Orkani bai 500 mitar hai haifano aro thangnani asklaya tomungno norokni thani rungrok tongphano thangi manglak tangi hingke aro asukhi juar bata phayo oba haikeno lamano kasui toniu
orkani ni borok rok aroni kothoma rok khnawi no torbayu aroni kacham laibuma tei abono bhut pret ni dibbo hinjago naina thaka hingke jora kaisao aro hamya sampli rokbo tongo abo hairo je saborok phano a dipo thangna ni chaitokha hingke aro ni hamya atma rok aro ni je dipno se sukamawi payo abo hai sung khanao kothomao pia baksa kothomao abo haibo sajago o dipo tongnai jolpari rok koloma jora simino hataro phayo hinai abo hai huija kothoma rok o dipno kaisa phumlok mung haike se snam rishiu borok tongmani thai bai asuk gana haifano se borok rok a dipo thanglaisu khlaimania a dipni huija kogrok organini dipni 1320 o sijak mani hai obo hai jorao jeng saimano ain heluni mungbo tongo aroni holong rogo baksa naina khangke busuk cham abo saimano aro khurui nai baksa wall rogo jeng manmani saimankha pasan kalni mankha hine koktuma kaham phiaba abono jefuruni simi ain heluo borok rok tonglia afuru yongsa kuksa rok tei mal mata rok tongo aroni holong bese rogo aro fung aikheno tog rok pungo sikrung rok sao o thaino kaisa hamari hinai research khlaine rok simino thango athayo abono tui aroni hafang rok tomungno mokol kaisam khangke joto huija koktuma rok jengbo saiman khamun haino hai saiman layana mia kezima island notui o dipungkha hayuni Kirima Singsa dipni bisingo no khobjago o dipo gas hamya munam belaikheno bangai thangka nangmani slai kobang aboni bagui aro joto borok rok no jefrupano mask thobui tongo sana thaka hingke aro uram no jualamukhi ebakha ba horsungo abo biskut hai jualamukhi biskut hinjago 2020 o bo Kirima Singsa khe hornangkha athayo aro labhani logi hamye ges bo ongkhorkha phiaba a jaga gas ni ingui je hor phaimani thakmani ulor phano tei a jaga ni sitra gas khe ongkhormani thakliya afuruni simino island o bui thangnani muchung jakliya hingke tirini baga asuk nang situn belai ke hambai belai kheno hambai Tripuri Khorang Naithok Naithok bukuk sono sini channel tabu bonorok subscribe khlaya khongkha ke daktino subscribe khlai di job nse sekang video norok nugna bagai aboni bagi ta makhne video ni tolaw norok nugo yagra phai sing subscribe ni suijak kasak khlai abona click khlai di click khlai mani loge no kaisa bell hai khlai nugjagana nukjaka a belo click khlai re click khlai re rekha ke sing video upload khlai mani loge no norok video nugana joton sai sekang nugana aboni bagai belai kheno hambai naithok di